Tiprasa rong ni tali khalle tai hada hamna hamya sawi malia wansuk nyane fano wansungani fan kare haising siu chini lai thangjak lai bumarok bubagra song salam klangmani amorok to sokomor kana sokomor kha Tiprasa rok thanchakai tongui dormo sormo no badui chung thanchano dormo no sanga se imported dia Tiprasa sini dofana se imported tu huni tongmani jorawase dormo bai khagna nai tongo Tripura o haifano Bharat ni je সংবিধানি রাজ্য no naikeke omo jaya klayu Bharat ngaka kaisa dharma nirapekho desh hykhe secular country tamani himbele o jagao kwbangma dharma ni borok tongo kwbangma jati ni borok tongo amoni bagai amti khaima saya omo ngaka kaisa Bharat ni rajya ni khilaf hai ingthango ta kaisa kok sanamo sumakai mia ICC World Cup final cricket haipano Pailia Bharat haktor omo belekhe dukhi emotional o jagao ani kok ngakai Tiprasa rok mia kwbangma no baji soklaikya puila puila o rang kwbangma no khibika ani kok sanamo sumaka haise nini asuk rang kwbangma nang o khela rogo nang hykhe baji sogoi nang rang khibi tongo nongakai at least nang nino rang no nini dofa Tiprasa dofa masaya man yang tongma rong nang rui man ble subai man ble nang o baji sogoi tongo to kebnu ge ble kobuni dofa na asawe ta samung takladi bong dofa kusuk sakau kajak nin dofa no kai ning subaya khai nin dofa tep tola klungnai chini Tiprasa hasugo tongnai rong no thangi nai di borok tago tui kaham manengya tui ningna nga kai hasuk bere mong khorei tui sani tui nyo o moila tui nyo se borok manengo hingga kisapano minister hanjangnai rokhe khayo geida angom kebo party no saya ang joto je minister tongnai nyon sau jora kaisa chini o ha bubagra bai tui dol thangjak Tiprasa rong na afro majority Tiprasa rong ni no kono kaisa suk pordogo bo kotor kotor koboni haste ni borok o hawo Tripura hawo hykhe borok nungma bani saimano omo Tiprasa rong ni ha ne apro ajorawo tabo kebo koboni haste ni borok o Tripura haste hykhe borok mujamano omo Tiprasa rong ni jaga nei romoi miya omo sobni dos ni bagai amti chini Tiprasa ni bagai nyongo koboni haktori borok rong no o Tripura haste o naharna ni bagai refugee islamoi sobni dos chini Tiprasa nini Tiprasa ni no dos thandi tabuk Tiprasa tomani area o watin jora ka thangi nadi lama harpek nungnai khetoni utlak tanchik jak hake harpek nungnai mai psidi bormana na jagao nge beleke khakamo omorong no khakai chini Tiprasa rok bo khasiano hone hinmanu bunyo simi hamian chai tongoi o jagao chungbo nyamsuk chini Tiprasa rok bo nainadi 14-15 bosor je bike bai bari tijak chela tijak nungnai program rogo samung hamia sajak phekjaknai mani chalaijak go 14 bosor 15 bosor je kaijak hanga kai borok khade sino borok to bongni study hykhe rungsrung ro borok complete khaimia engge chung chini final generation no chung kaham ke mokol phiogri klangda manma klai chadimo norok parents rok amono kisa khel khaya nango nungni ni dofano nini busani future no kaham ke bright ke klangnani hinga kai nungsarai ni simino kaham kai naikola nangnai amsungno tinin video naro video no sajaka like khlaidi subscribe khlaidi tai bell icon no click khanyani tapokdi norang bai kerengna musungka an Instagram link description rijak tongo ana follow khaimano Instagram o amsungno tinin video hambai